Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, halo abertura ba jogu segundu divizaun Epoka tinan 2021, tersa-feira semana ne'e, ho jogu inísiu entre Porto Taibesi FC hasoru ekipa Zebra FC. Jogu abertura segundu divizaun Epoka tinan 2021, entre ekipa Porto Taibesi FC kontra ekipa Zebra FC ne'e, realiza iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira ne'e. Iha inísiu jogu, ekipa rua tun ho tátika jogu ne'ebé la hanesan, hodi halo asaun kontra-atake ba malu tuir tékniku jogu ida-idak nian iha minutu ba minutu. Nune'e, lori Porto Taibesi FC kontinua halo asaun kontra-atake maka'as ba nia adversáriu ekipa Zebra FC iha minutu ba minutu, hodi buka skor, maibé la konsege tama tanba ladún ezekuta bola ho di'ak. Iha jogu primeiru parte ne'e, ekipa Porto Taibesi FC no Zebra FC servisu maka'as atu hatama golu. Maibé to'o árbitru nia apita ikus, hodi termina jogu primeiru la iha golu ida husi klube rua ne'e. Iha jogu segundu parte, ekipa rua halo kontra-atake maka'as. No ikus mai Porto FC konsege hatama golu ida liuhusi jogadór númeru kamizola 5, Januário Pinto, iha minutu ikus, mai besik termina jogu segunda parte. Jogu segundu divizaun Liga Futeból Timor-Leste, Epoka tinan 2021, partisipa husi klube 11, kompostu husi Porto Taibesi FC, Zebra FC, Académica FC AS, Marsa FC, Fitun Estudante FC, Atlético Ultramar, Emanuel FC, Nagarzo FC, Kablake FC, Santa Cruz FC no Lika Lika Lemorai FC. Reportajen Dirce Araújo, Freddy Nascimento, Televizaun Timor Post.